إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. АллахӀа боху, Шена а, Ша ваийтина волу Шен элчанна а муьтӀахь хилларг мила валахь а, иза хир ву кхана догӀучу къематдийнахь, Ша базбинчу Шен цӀеначу лайшца хир ву иза боху. Пайхамаршций, сиддикъинашций, гӀазоташций, салихьинашций хир ву иза. Ялсаманен чохь цаьрца хир ву иза. وحسن أولئك رفيقا, уьш бу-кх дика накъостий, дика лулахой боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай дӀадаханчу хутбангахь дӀадолийра дийца, оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь хилар, цуьнан тӀекхочехь хилар оцу ялсаманен чохь, оцу ялсаманен чохь кхин цхьа доккха неӀмат ду иза аьлла. Дела везаш хила болуш болу нах, элча везаш хила болуш болчу нехан коьрта лаам бу иза кхана догӀучу къематдийнахь, оцу элчанца дина тӀекхочехь хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Фирдавс ялсаманен чохь иштта цуьнан тӀекхочехь дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и даржа лойла вай. И тахана даккха сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вай. Вай элира тӀаккха, цхьацца Ӏамал-Ӏибадаташ, цхьацца бахьанаш ду аьлла, иза дарже хьакхача. Иза дарже хьакхача бахьанаш ду элира вай. Хьалхара бахьана хьахийра вай, бусалба вежарий, иза дара АллахӀана муьтӀахь хилар, Цо ваийтина хила волуш волу элчанна муьтӀахь хилар дара. Уггар хьалхара бахьана ду иза, уггар доккха бахьана ду иза, хьо ялсаманен чу ваха, хьо жоьжахатен кӀелхьарвала, цул тӀаьхьа элчанна тӀекхочехь хьо ялсаманен чохь хила а, уггар доккха бахьана ду иза, уггар хьалхара бахьана ду иза. АллахӀана муьтӀахь хилар хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала охьадоссийна хила долуш долу и Къуръан, и беркате долуш долу Къуръанах хьо тасавалар ду хьуна. Цуьнца ахь Ӏамал яр ду хьуна. И Къуръан шега доссийна хила волуш волу, Делан халкъах уггар везаниг хила волуш волу, саййид хила волуш волу, пайхамаршах хьамд хила волуш волу вайн элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо охьабиллина хила болуш болу некъа хьо дӀавахар ду хьуна, цуьнан суннатехь лардар ду хьуна, элира вай. Со ву Делах кхоьруш ала, со ву кхачам болуш Делан элчанна тӀаьхьа ваза ала агӀо бац санна, тахана хӀара хьадуьйцуш хила волуш ву. Нисдан дезаш дуккха а хӀуманаш ду вайн, бусалба вежарий, вай хьелаш нисдан хьовса деза вай. Вайн тӀаьхьа къахьега деза вай. Хьалхара бахьана и ду, коьрта бахьана и ду. Далла муьтӀахь хилларг бен, Далла муьтӀахь хилларг бен ялсаманен чу гӀур волуш вац. أعدت للمتقين аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамани йийцинчул тӀаьхьа, шех кхел болчарна кечйина ю ша, царна кхоьллина ю ша, царна хазйина ю иза, цаьрга хьоьжуш лаьтташ ю иза. Делах кхоьруш хила болуш болу нах уьш муьлш бу? Уьш дер бу АллахӀана муьтӀахь болу нах бу. И цхьаькха вай хьадуьйцург ду. Хьалхара бахьана и дара, хӀай бусалба вежарий. ШолгӀа бахьана хӀун ду те? ШолгӀа бахьана, хӀай бусалба вежарий, иза ду хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь ялсаманен чохь а, оцу ялсаманен Делан элчанна тӀекхочехь хила, иза дарже хьо хьалавала хьо лаьаш валахь. ШолгӀа бахьана ду хьуна, إقامة الصلاة, и ламазаш ахь кхачам боллуш, и ламазаш ахь дар а, وكثرة السجود, сужудаш ахь дукха дар ду хьуна. АллахӀана хьалха охьавежна сужуде хьо дукха эхар ду хьуна. Вай хьалха дӀадаханчу хутбангахь хьахадира иза, РабиӀаца боху, Делан элча волчу ваханера ша буьйса а йоккхуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь ша шен Ӏибадатана гӀоттуш хилар ву-кх ша, цуьнан ламазеца хи а, цуьнан оьшург йохьуш, цуьнан тӀевеана, цуьнан гонахьа хьийзаш воллуш ша а воллуш, элчано элира шега: «ХӀай РабиӀа, хатта деха шега», аьлла, цхьаъ ала шега аьлла. Ша элира боху, ша доьху-кх оьцу ялсаманен чохь хилар. Доккха ма ду цо доьхург, эзго ма дац цо доьхург. Ахча доьхуш вац, даржа доьхуш вац иза. Уггар лакхара даржа ялсаманен чохь. Уггар лакхара даржа долуш волу элчанега хьайна тӀекхочехь хилийтахьа ша боху. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أو غير ذلك», кхиниг алахь шега, кхиниг ца олахь шега. Вукхо элира боху: «ХӀан-хӀа, Делан элча, и ду шена лаьа ша кхин ма дац». Кхана долчу къематдийнахь хӀунда тӀекхочур хила лууш ву ша. Юха дӀакъаста лаьаш вац ша. Оццул дукха везаш хилла царна элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шаьш чохь шайн доьзалшца Ӏаш болуш, Делан элчанна са а гатдой, шайн доьзалш Ӏадда а буьту, ара а болу, Делан элча дӀабоьлхуш хилла уьш. Делан элча хьалохуш хилла царна. Оццул дукха везаш хилла царна иза. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга аьлларг хӀун ду? Тахана вайна хӀоранна даа луш, и дичи, ахь цхьа а сом дайа а ца дезаш, ахь цхьанне хьалха хьо хьеставала а ца везаш, цхьаьнггара ахь бакъо еза а, еха а ца езаш хӀума ду-кх иза. Элчано боху цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь сужудаш дукха делахь. АллахӀана сужудаш дукха делахь аьлла, и элира цо цуьнга. Цундела шолгӀа бахьана, иза а шолгӀа Ӏибадат, оцу ялсаманен чохь иза дарже хьо хьалаваккха волчух, иза ду хьуна ахь сужудаш дукха дар. Сужудаш дуккха дар бохург ду ламазаш тӀе, Ӏуьйра ламазан хьалхара, делкъа ламазан хьалхара, тӀаьхьара, малхбуза ламазан хьалхара, маьркӀажа ламазан тӀаьхьара, Ӏуьйра ламазан тӀаьхьара, витр ламазаш, духьа ламазаш, буьйсанна тахӀажжуд ламазаш, маьждиге хьурмат ламаз, мел ду уьш, и ламазаш ахь дукха мел до а, сужудаш дукха мел до хьо герга ву хьуна, хӀокху дарже хьо дӀакхача. АллахӀ царах дойла вай, оцу дарже кхача дойла вай. И сужудаш дар АллахӀана иза чӀогӀа деза ду иза, деза Ӏибадат ду иза. Ас-сужуду лиллахӀи, АллахӀана сужуде воьдуш и лай хилар, иза хьенан билгало ю, хӀун билгало ю хьуна аьлча, мин сифатил муъминин, баккъала ийман диллина болчеран куц ду иза, сужуде эхар. Баккъала ийман диллина болчеран гӀиллакх ду иза. Уьш бара уьш, АллахӀ реза хилар лоьхуш берш бара уьш. Кхин цхьа а ма яцара, Ӏалашо яцара церан, АллахӀ реза вар бен, кхин Ӏалашо йоцуш хилла болу, АллахӀан цӀена лайш, муъминунаш куц ду сужуде эхар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Мухьаммадун Расулуллахи», Мухьаммад шен элча ву боху. АллахӀ Дала шен цӀе йоккхуш хьахаву и Къуръан чохь, элчан дозаллех цхьа дозалла ду иза. АллахӀана и моццул дукха веза хьагойту цо. Мухьаммад шен элча ву, «валлазина маӀаху», цуьнца цхьаьна болуш болу, цуьнан гонахьа болуш болу асхьабаш, «ашиддау Ӏалал куффари», мостагӀашца шога бу уьш, «рухьамау байнахум», шайн бусалба вежаршна, йижаршна юкъахь чӀогӀа къинхетаме, кӀеда-мерза бу уьш. Хьовсалаш, асхьабаш АллахӀ Дала муха хьастийна. Керста нахаца шога бу уьш, амма бусалба нахаца къинхетаме бу уьш, цаьрца кӀеда-мерза а бу уьш, цаьрца дика а бу уьш. «Тарахум руккаӀан суджада», хьуна го хьуна уьш даимана рукуӀехь бу уьш, я сужудехь бу уьш, ламазаш деш бу уьш даимана. «Ябтагъуна фадлан миналлахи», уьш лоьхуш бу хьуна Делера комаьршо, Дела реза хилар лоьхуш бу хьуна уьш аьлча, оцу аятангахь вайна гучудолу, сужуде эхар иза Дела реза веш хила долуш долу Ӏибадат и хилар. Делан цӀена лайшший гӀиллакх и хилар, куц и хилар. «Ва сужуд», и сужуде вахар, «ахьаббул аӀмали илаллахи таӀала», АллахӀана дечу Ӏибадатах уггар Далла дукха дезаш долу Ӏибадат ду иза. И сужуд деш хила волуш волу стаг ша ялсаманен чу вуьгуш долуш долу Ӏибадат ду и сужуд дар. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏалайка бикасратис сужуд». Сужудаш дукха делахь, боху цо. Вайга хӀоранге боху цо. «Фа иннака ла тасжуду лиллахи саждатан», бакъдолуш, ахь цхьа а сужуд дийр ма дац хьуна, «илла рафаӀака Аллаху биха даража». Иццахь ахь дина долуш долу сужуд бахьана долуш, АллахӀ Дала ялсамани чохь цхьана даржехь хьо хьаэцна дац. «Ва хьатта Ӏанка биха хатиатан», и сужуд бахьана долуш, цхьа къа хьуна тӀера дӀадаьккхина бен, ахь цкъа а цхьа сужуд дийр дац хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ойла еш иза белхий. «ЯрфаӀуллаху бихи даражат ва яхьутту бихи саййиат». Цундела и сужуд дар, иза лай даржанашкахь, ялсаманин даржанашкахь хьалавоккхуш а, цуьнгара тӀе къа, цуьнан тӀе къинош дӀадохуш а Ӏибадат ду иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьадисангахь боху: «Цхьана лайно АллахӀ Далла сужуд дийр ма дац хьуна, АллахӀ Дала и сужуд бахьана долуш цхьана даржехь и айбина бен, цуьнан тӀера цхьа гӀалат дӀадаьккхина бен». «فاستكثروا من السجود», боху цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а сужудаш делаш. Бусалба вежарий, и сужуд дан меттиг леха а лоьхуш, мичахь и сужуд дан бахьана ма-даьллинехь сиха ламазаш дан деза, мелла дуккха а хьега дезаш хьал ду-кх вайгахь. «أقرب ما يكون العبد من الله», АллахӀна хьо уггар герга волуш йолу меттиг муьлха ю? Иза дер ю хьо сужуде ваханчу хенахь. АллахӀна уггар хьо герга вахана меттиг ю хьуна иза. Хьо тӀаккха стигалш хьалаваьлчи, хьо мичча вахчи а, оцу сужуде ваханчул а Далла герга хьо гур волуш вац. Оццул уллехь ву хьо, АллахӀна сужуде ваханчу хенахь: «Я АллахӀ Дела, хьан доӀанашка ладоьгӀна ву хьуна. Я АллахӀ Дела, хьан доӀанаш эццахь жоп лур долуш ву хьуна. АллахӀ Дела, эццахь ахь дехча хьуна гечдийр долуш ву хьуна». Оццул деза ду и сужуд. «أقرب ما يكون العبد من ربه عز وجل». И уггар и лай, эца шен Далла герга волуш йолу меттиг, иза муьлха ю боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сужуде ваханчу хенахь ю хьуна боху. «فأكثروا الدعاء عند ذلك», сужудехь Деле дуккха доӀанаш делаш. «السجود من علامات المؤمنين يوم القيامة». Кхана долчу къематдийнахь бусалба стаг, хӀокху умматехь волуш волу бусалба стаг, хьакъ билгалваккхар волуш хӀума ду и сужуд. И муха ду? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь шен умматехь болуш болу, ша берриш бойзур бу шуна аьлчи, асхьабаша элира: «Делан элча, а дуьне кхолладеллачхьана, къематде даллалц, кестий, ша берриг, дерриг адам хир ду оцу къематдийнахь. Оцу юккъехь хьайн умматехь берш муха бойзур бу хьуна?» аьлчи, Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара ламазаш оьцуш, шаьш йиллина хила йолуш йолу яхьаш, когаш, куьйгаш, эцна царна церан яхьаш цара дуьнен чохь сужуде эхар бахьана долуш, тӀаккха цара ламаз оьцуш и яхьаш юьллуш, куьйгаш юьллуш, когаш буьллуш, и Ӏибадат цара дар бахьана долуш, и юьхь, и куьйгаш, и когаш къегина хир ду церан боху. Эцар царна и шен умматехь вуй хуур ду шен боху. Цундела и сужуде вахар, иза кхана долчу къематдийнахь цуьнан дозаллашех цхьа дозалла ду иза. Иштта сужуде вахар дозаллашех кхин а дозалла хӀун ду, ай бусалба вежарий аьлчи, сужуде ихна хила йолуш йолу юьхь, цунах жоьжахатин цӀе хьакхор яц аьлла. Сужуде ихна хила йолуш йолу хьаж, цунах жоьжахатин цӀе хьакхор яц аьлла, хила тарло, ай бусалба вежарий, Дела цхьаъ веш хьо валахь а, хьан къинош совдаьлла, хьо жоьжахатин чу ваха а тарло, АллахӀ Дала жоьжахатин лардойла вай. Делахь цхьаболу бусалба нах шайн къинош совдовлар бахьана долуш, шайн Ӏамал-Ӏибадат кӀезиг хилар бахьана долуш, жоьжахатин чу гӀур берш бу. Делахь Дела цхьаъ веш уьш хилча, Дела цхьаъ веш цкъа мацца а жоьжахатин чуьра арабовлуш болуш бу. Уьш чу бахана жоьжахатин чу баьгчарна а, хӀо хьаж тӀе цара сужуд дина хила йолуш йолу меттигна а, хӀо юьхь тӀе а жоьжахатин цӀе хьакхор яц аьлла. Оццул деза ду АллахӀна гергахь хьо сужуде вахар. «تأكل النار من ابن آدم إلا أثر السجود». И адам доьзал, и жоьжахатин чу вахана, и жоьжахатино вагор ма ву хьуна иза, цо сужуд дина хила йолуш йолу меттиг йоцург боху. «حرم الله على النار». АллахӀ Дала жоьжахатин хьарам дира хьуна, ца магийтира хьуна цо, «أن تأكل أثر السجود», дуьнен чохь волчу хенахь, шена хьалха сужуде ихна хила волуш волчун юьхь, цуьнан хьаж тӀе хьакхаяла ца магийра Дала цунна. Оццул сийлахь ю АллахӀана шена хьалха охьаяхана хила йолуш йолу, сужуде яхана хила йолуш йолу юьхь, оццул гергахь, Далла гергахь сийлахь ю, бусалба вежарий. Цундела хьуна дӀахаалахь, АллахӀна сужуде ваханчу хенахь, АллахӀана дезнарг, АллахӀана дукха дезарг деш ву хьуна. АллахӀана дукха беза хьуна шена хьалха сужуде оьхуш, шена хьалха хьесталуш берш. Цуьнан совнах сужуде вахар, рукуӀе вахар, иза а, эс лайна къинош тӀера дӀадогӀуш деза Ӏибадат ду иза. ХӀара цхьаъ дерриге а дӀа а даьхна, цхьана хьадисел лой дохчий а, хьекъал долуш волу стаг сужуде яха, рукуӀе яха, сутара вийр волуш а, чӀогӀа хьадис ду хӀара, хӀинца вай хьахам дерг. ГӀалаташ ма ду вайгахь, ледарлонаш ю вайгахь, гӀалат доцуш цхьа а вац. И гӀалаташ цхьацца Ӏибадаташ дарций, цхьацца белхашций вайн тӀе уьш дӀа ца дагӀахь, уьш даккхий хилахь, и къинош цара вай хӀаллакдийр ду. Цундела Дала вайх бина къинхетам бу, ахь хӀара дича хӀокхул къа хьуна тӀе дӀадовла алар. Ахь хӀара Ӏибадат дича хӀокхул къинош хьуна тӀе дӀадовла алар. Ахь хӀара зикар аьлча хӀокхул хьуна тӀе къа дӀадовла боху, иза Дала вайх бина къинхетам ма бу. Вай къинош долу дела. Дала вай гечдан лаьаш ву АллахӀ Дела. Вайна гечдан лаьаш ву АллахӀ Дела. Къинхетаме ву АллахӀ Дела, кӀеда-мерза ву АллахӀ Дела. Цундела АллахӀ Дала иштта эца и Ӏибадаташ дичи, тӀаккха вайн тӀе къинош дӀадогӀуш дуккха меттигаш ю, царах цхьаъ ду сужуде, рукуӀе вахар. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن العبد», лай, «إذا قام يصلي», и ламаз дан дӀахӀоьттича, вай муьлхха а Делан дуьхьа цӀеначу ниятца вай ламазна дӀахӀиттинчу хенахь, Делан Элчан къамел ду шуна. Ша бакъдерг бен ца дуьйцуш хила волуш волу Элчан къамел ду шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «أتي بذنوبه كلها». Хьо ламазна дӀахӀоьттинчу хенахь, хьан дерриге къинош хьан дохьу хьуна боху. Хьо ламазна дӀахӀоьттинчу хенахь, хьан дерриге къинош хьа а дохьий, «فوضعت على رأسه وعاتقيه», и хьан коьрта тӀе, хьан шина белша тӀе охьадохку къинош. Аллаху акбар! Хьан дерриге къинош хьа а дохьий. Хьан коьрта тӀе, хьан шина белша тӀе охьадохку къинош. Охьадехкина цул тӀаьхьа хӀун ду? «فكلما ركع أو سجد», юха оцу лайно рукуӀ мел до, цо сужуд мел до, «تساقطت عنه», и къинош цунна тӀера охьа оьгу хьуна боху. Хьо рукуӀе мел воьду, хьо сужуде мел воьду, и къинош хьуна тӀера охьа оьгуш хьуна боху. Цундела сужудехь дукха латта, рукуӀехь дукха латта. Хьо рукуӀехь дукха лаьтташ мел ву, сужудехь дукха лаьтташ мел ву, и къинош хьуна тӀера охьа шераш ду хьуна, охьа оьгуш ду уьш хьуна тӀера. Дала вайх бина къинхетам бу иза, хӀай бусалба вежарий. Цундела сужудаш дукха дар, и моццул деза ду хии вайна, и сужудаш дарий дозаллаш вайх цунах цхьа кӀеззиг дакъа а бен дийцина а дац шуна. Дийца дукха хӀун дара шуна, АллахӀна гергахь деза ду шуна сужуде эхар. Цундела шолгӀа бахьана хӀун дара? Иза дара сужудаш дукха дар. Аса веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Шена Ӏибадат дар веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хаза дойла вайна. Тавфикъ лойла вайна массо а дикачу белхашка, бусалба вежарий, тӀедогӀучу хутбангахь кхоалгӀа бахьана хьахор ду вай. АллахӀа хӀара бахьанаш хьаэца тавфикъ лойла вайна. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. اتقوا الله رحمكم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.